Hello. Tuni kong gen nop in leh Zimli Mall ah a kiom thei lote hong don tampi om, personal in dong ding ci leng tam luat manin hong dong man lo ka hih manin a video in hong bawl ning. Huihsia nuamte in na nek uh na laih kei uh leh bangzah takin na kimawl zong un na huih uh pen kia lo ding ahih manin tua ahih ciangin an nek tungah kimawl pen Zim kimawl limlim in an nek pen i laih ding kisam hi. An nin ne lo ding, an siang ne ding, an siang i cih ciangin an nel. Tua pan cheese pa cihte khawng ne lo ding, a pua limlim ah an ne lo ding. Eimau mah in huan ngiat ding maw. Tua hi leh no i kim na thadeih dan uh ngah pan ding hi uh teh cih hong hawmsawn nuam ing ei. An siang i cih ciangin steam ahih kei leh ei Zo huan maw, sathau pa lo tui khawng tawh huan to ziau cih khawng maw. Tua dante nam hi ei leh. Tua panin protein khawng kan masa pawlkhat in protein khawng zang leng bangzah tui zang leng hoih diam cih hong kidong. Tuate pen kimawl dan kisin phot ding, kimawl dan na theih zawh uh ciangin a pai dan khat no le no na kimawl theih uh ciangin protein khawng lei pan le uh cin no kong deihsakna hi ei maw. Tua pen bang hang hiam cih leh sum tampi tak bei, protein zat ciangin protein bung khat ah 300 valval man ahi ve. Tua ahih ciangin tua protein dawn ding a hiang no kimawl dan thei lo na hih ciang uh a khiatna om tuan lo, na kimawl dan uh a man kei zong khiatna om tuan lo. Na an nek uh, na tui dawn uh, kimawl dan tua teng kisin phot ding, tua zawh ciangin protein khawng zang pan le uh cin, thaza khawng zang pan le uh cin hoih ding hi cih hawmsawn nuam ing ei. Kei zong nidangin kimawl dan thei lo in protein khawng va zang pah cih khawng, an nek dan la thei lo, protein khawng zang pah, protein tawh kilian ding sakha in ka hun tampi tak le ka sum tampi tak mawk bei ahih lam pen kei tungtawn pana kei kudai ngiat a ka sin ahih manin no a kipancil, tua a kipancilte tua hong hawmsawn nuam hi ing ei leh lungdam mahmah ei. Follow nai lote hong follow sak un la, tha hong pian hong sehsak ziahziah un, hih teng panin hih dan ah thu hoih nono kihawmsawn zel ni ei.